Baba ighost, lo baba ayikho into angayazi. Wazi yonke into, ugesi, ukubeka isitini, ukhanda imoto, ukwakha izindlu. Nayi insizwa lapha, iyongena lapha. Insizwa, umbhemi lo. Nang, shaya straight line. Izolo nimbonile? Benzani izolo bemba? Mina ngibhizi, mina ngishaya amavidiyo. Bemba, siyabuya siza la. Ngizonivezela senginivezela isipheleleke indlu sakhe igarage la kahle kahle la leya moto le. Nayi imoto esiyakhile igarage. Ngoba ikhumbi nayo lapha ine garage layo bese kuba ile. Lempahla le izohlala la yona. Ayina garage yona, nange nali garage layo. Sakhela leya mpahla. Naye siyakhela igarage. Insizwa le umbhemo. Nange umbhemo. Umbhemo. Ayikabi, ungalwi nami, ungalwi nami.